Республикӑри чи аслӑ хаҫатсенчен пӗри «Советская Чувашия» 105 ҫул тултарчӗ. Пӗр ӗмӗр ытла иртсен те кӑларӑм хӑйӗн тӗп шӑнӑрне улӑштарман. Халӑха хумхантаракан темӑсене ҫутатма тӑрӑшать вӑл, республикӑри паллӑ пулӑмсене ҫутатать. Хӑйӗн кун-ҫулне республикӑри пӗрремӗш вырӑсла хаҫат «Чебоксарская правда» пичет кӑларӑмӗнчен пуҫланӑ. Унтан «Трудовая газета» тата «Красная Чувашия» ятсемпе тухса тӑнӑ. 1952 ҫулта вара «Советская Чувашия» ята илнӗ. Экономика тата политика аталанӑвӗ, социаллӑ тытӑмри улшӑнусем, халӑха кӑсӑклантаракан ҫивӗч темӑсем, культура, спорт хыпарӗсем. Пӗр ӗмӗр ытла хаҫат чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсене ҫутатса парать. Вӗсенчен хӑшне-пӗрне уява килнисем хаҫат историйӗ экспозицирен аса илме пултарчӗҫ. Хаҫат-журнал та яваплӑха тата хӑвӑртлӑха юратать. Паян хаҫат ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлани, кунта вӑй хуракан кашни ҫын хӑйӗн тивӗҫне чунтан юратса туни вулакансен йышне ӳстерме пулӑшнӑ та. Ӗҫлессе эпӗ 2004 ҫултан вара Советский Чуваши хаҫатра ӗҫлетӗп. Унтан малтан Вестник недели хаҫат редакторӗнче 17 ҫул ӗҫленӗччӗ. Кайран мана ҫакӑнта чӗнчӗҫ те темиҫе раз та вара куҫрӑм ҫакӑнта. Ҫантан тара ӗҫлеп. Пирӗн чӑвашсем ҫӗршывӗпех саланнӑ. Вот чӑвашсем ҫинчен ытларах ҫыратӑп эпӗ. Пӗр теминче вӑл. Мӗншӗн тесен эпир пур япала та ӑҫта яраҫ, унта каятӑн. Мӗне шухӑша ҫавна ҫыратӑн ӗнтӗ. Тӗрлӗрен, ну, ытларах чӑвашсем ҫинчен. Советская Чувашия Хисеп палли ордена тивӗҫнӗ. Пӗрре мар Раҫҫей прессин ылтӑн фондне кӗнӗ. Уявра ӗҫре палӑрнисене парнесемпе тата Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Роза Деменцова, Игорь Зверев.